Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamu pung nobenaryu, parangal kang Santa Monica. Talakad tamu pu. Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ing aklis mi. O parusingnan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, igan mu king anting anak mu, ing kayapan mu keng anianan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ing aklis mi. O parusingnan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Ikang minaus ning Birhen Maria, king malausup na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, ay sasang ibabat king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ing aklis mi. O parusingnan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Ikang pitakasi ning balen mi, balen Mexico, karagunan mi, kapayapan na ngan sa magari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, baliktan ing aklis mi. O parusingnan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Pamanisi. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, at Ginu ning sablang tula. Ika pung sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu. Ika pung panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman pu ing palsindan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo pu a kung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uling dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakab ku pu karing mal a bitis mu. Ani ku pu sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu ku pung matalastas king ika pu kapilan man e me isakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba. At uling balu ku naman ping ika pu king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran. Uli ning kekang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa at anak nang Santa Monica. Alang-alang king masapsap a kedunan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdalita ka pu, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa pu kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan. At yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan na ning indu kung Santa Monicang pagsantungan ku. Ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad ku ngan tawad keka. At ngaku king sisisian kung minsan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa pu kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamakikasi keka at mal mung grasya. Akalman da kang akit ampong nabangnan keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika pu, balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan. At ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpamima king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan. At i Agustin naman, apanako mya naman lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu, at uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdakila ka pu, malugud ming indu, balikdan mu naman sa ding pibale-bale mi at katubale. Bana ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a bina ming kaministilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak. Ayanti king mangalati la pa't malalagwa lang amuyutan, inyapin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ning kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban king upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita ita ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kaduang aldo. Kapanaligan nang Santa Monica. Ita mangan pu. Maligayang Indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang matibe ming kapanaligan king Ginu tang Dios, a inyasat king lubus mung pamaninasa king sampat na't kayapan. Lubus mung pepabustan ing ganang keka. Daptan mu sa pu, malugud ming Santa, king uli ning pamamilatan mu, ining kapanaligan mi lalu sang tumibe aldo-aldo, at dagul naman sa ing pamanalig mi king pamamilatan mu kekami. Mangapakirasan mu sa king Dios, luguran na ke sang bayung-bayung grasya aldo-aldo. Magdalita ka wari pu, malugud ming Indu, pakibutan mu sa keke iti, pati na ing yaduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. King katahimikan sambilan tala pu deng grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula ra ding malungkut at bie ding manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, kambe mu mabibie at manibala, ampo ing Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap at magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Ngeni pu atyu na king kaduang aldo ning nobena parangal para king kekatamung patulunan i Santa Monica. Kambe na pu ring kekatamung sariling kapagnasan, yabe tala ring makatuking panalangin para karing kekatamung offerers kaniti pung kaduang aldo ning kekatamung novenario, apin pu ring manibatan king Santo Domingo Village, kayabe ring karelang CPC, Santo Rosario, at ding karelang CPC, ring organizations pu manibatan karing AD 1581 Choir and Missionary Family of Christ. Antimurin, Mr. and Mrs. Jesus Sun and family, Mrs. Mary Jane Aldeza and family, Mr. and Mrs. Bien David and family, Mrs. Florita Rivera and family, Mr. Romy and Mrs. Rosel Montemayor and family, Mr. Ding and Mrs. Venny Prado and family, Mr. Jonel and Mrs. Suzette Pangilinan and family, Mr. Mon and Mrs. Ami Zablan and family, Mr. Ipe and Mrs. Glo Briones and family, Sister Ning Torres and family, Mr. and Mrs. Ricardo Gambito and family, Brother Jason Santos and family, Sister Melaine Medina and family, SDV Chapel Pastoral Council, SDV Chapel, Brother Ryan and Sister Jennifer Gonzalez, Brother Edmond and Sister Lolet Rosero, Brother Ipe and Sister Gloria Brones, Brother Federico and Sister Ana Marie Dizon. Antimurin pu para karing makatuki Mass intentions kaniting misa, pasalamat nang Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Jet Manalang, Joe and Rose Tolentino and family, Joey and Nor Turla and family, Hector and Mirna Quizon and family, Ryan and Sel Martinez and family, Larry and Janet Flores and family. Para pu king successful operation nang Chris Darwin Manalo, para king safe travel nang Ardazon family, para king board exam nang Charles Cassandra Borja, special intention nang Ditz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnio, Arcel Borja, Reverend Father Adrian Paule, para king speedy recovery nang Angel Fajardo, Angelina Lizing, Monica De Leon, Larcy Olivas, John Richeluz Kakapit, Ryan Santos, Edwin Gamboa, para king aldo rang kebaitan di Nathaniel Rivera, Mateo Sibok, Janet Flores, para king kaladua da ri Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Allen, Fortunato, Asteria, Lita, Alex, Julia, Adriano, Bitung, Glenn, Dolores, Nida, Gerardo, Roel, Pilar, Agapito, Pepito, Elisiano, Rosalina, Prudencio Senior, Carlos, Norma, Felipa, Giancarlo, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan neng Reverendo Padre J. Carl Silva, talakad tamu pu. Mititipun tamu pu ngeni anting metung a pamilya ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parating mantabe kekayu ngan. Mayap a bengi pu kekongan. Atyu tana pu ngeni king kadua nang aldo ning kekatamung pamagnobena, pamagsadya para king kekatamung patulunan i Santa Monica. At bang kanita, maging karapat-dapat tamung magmasusi karing banal a misteryo, at makiabe king dulang ning Apung Ginu, king mitmung katahimikan karing kekatamung pusu at pilubluban. Anyawaran tamu pa mu king Dios, ing patawaran na la ring kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku. At kekayu kapatad, king mikasala ku pina, king isip, amanu at dapat, at miyari kung kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Maria, kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana angga king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing malugud nang tangka ning kekang kabiasnan, mikatawan yang tau kang Jesucristo, at inalila ne ing kasalaisayan ning meto ketawan, kapamilatan ning keyang kautusan, ing ganap a lugud. Mananu na sanang ing pamanupad mi kaniting kautusan, iyaninag na ing keyang kabiasnan, at iyatad na ing kekang kaligtasan, keng sikoti ning yatu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Ezekiel. Dimdam ku king sarili ku, king atsu ku king mayupaya nang arapan ning Ginu, at tinaid na ku ning Espiritu na, at dela king libutad na ning kapatagan a mitmu karing butul da ring tau. Linibut na ku king kapatagan, at ikit ku king dakal la ring butul tau, at malangi lang malangi. Ngana kanaku, Anak ning tau, malyari la pa kayang mie reting butul? Pekibat ku, Ginung Dios, ika mu ing bukud makibalu kanyan. Ngana kanaku, Magsalita ka kareting butul. Sabian mu kareting malanging butul, king makiramdam la king amanu na ning Ginu. Sabian mu karela, king aku ing Ginung Dios, sasabian ku karela, pagkaluban da kayung pangisnawa at mie kayung pasibayu. Dinan da kayung amad ampon laman, at balutanan da kayung balat. Dinan da kayung pangisnawa, at biayan da kayung pasibayu. Kanita yu akilala king aku ing Ginu. Inya pisiag ku itang inutus na kanaku, kabang magsalita ku, mekaramdam kung kakaluskus at migmula lang milapat-lapat ding butul. Kabang magumasid ku, ikit ku lang mirinan amad at laman ding butul, at mibalutanan la king balat, dapot e la mangisnawa. Ngana ning Dios kanaku, Anak ning tau, magsalita ka king angin. Sabian mu king angin, king ing Ginung Dios utusan neng datang ibat karing miyayaliwang direksyon, ban pangisnawan na la reting mete katawan, at ban biayan na la. Inya pisiag ku itang inutus na kanaku, linub karing katawan da ing pangisnawa, at mebie lang pasibayu, at tinalakad la, metung lang binang maragul a katipunan sundalus. Ngana kanaku ning Ginu, Anak ning tau, mengari la ring memalen na ning Israel kareting butul. Sasabian da king malangi la, ala lang bitasang kapanayan at paintungulan. Inya magsalita ka karing memalen kung Israelita, at sabian mu king aku ing Ginung Dios, ibuklat ku la ring karelang kutkutan. Ilual ku la at iuli king bansang Israel. Potang abuklat ku na la ring kutkutan nung nu la mikutkut ding kanakung memalen, at alual ku na la, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Ibie ku ing pangisnawa ku karela, at pasublian ku lang mie, at pabustan ku lang manuknangan king sarili rang bansa. Kanita ra akilala king aku ing Ginu. Pengaku kung daptan iti, at tune daptan ku. Aku ing Ginu ing magsalita. Amanu ning Ginu. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Bustan yung ding keyang linigtas, ing Ginu yang karelang purian, detang keyang kinabus karing karelang kasalang. At ibat karing miyayaliwang labuad, tinipun no ngan manibat king aslagan at albugan, paralaya at mauli. At ing mengalili king desierto, at e menakit karelang pituknangan, danup at kau ing karelang delanan, pati kapanayan da megisan. Kanita minaus la king Ginu, uli ning kasakitan a karelang daralanan, at linigtas na la king gipit dang kabilian. Tinaid na la king matulid a dalan, balang miras king siudad a malyari rang pituknangan. Uli ning alang kupas a lugud na, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang keyang depatan para karela ngan. Anggang bisa ya ing taung mau, keya yang painuman, at ing taung danupan, karing mangayap a bage, keya yang pakabsian. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing talasuyu mu, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Mitipun la ngan ding Pariseo, inyang abalitan da nung makananu na lang apatahimikan Jesus ding Saduseo, at ing metung karela a tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus, ba neng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isanu pu ing pekamaragul diling